Malaysia, Falam ṭong ih caan hmannak. Gospel Cathianghlim siarnak. Luka tumpi 9, a fate 51 ihsin 56 tiang. Jesuh vancung ih lak a sinak ding caan a nai cuahco thlang tikah Jerusalem feh dingah a tumsuak ih a pok. A hmaiah palai a thlah sung ih cu pawl cu ziang hmuahhmuah rak timtuah sungtu dingah Samaria khua pakhat ah an lut. Sikhalsehla cuih khuasungmi pawl in an duh lo, ziangahtile Jerusalem khua ah a lan ding ti an theih fiang ruangah a si. Cumi cu a dungthluntu Jeim le Johan in an hmuh tikah Jesuh hnenah, "Bawipa, hi pawl siatral ṭheh dingah vancung ihsin meisa tlakter sehla na duh lo maw?" an ti. Jesuh cu anmah lamah a her ih a kawk hai. Cuih hnuah Jesuh le a dungthluntu pawl cu khuate dangah an feh. Kristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Fala le tlangval duhdawtnak hi cu parmawi hluan in a ziam mai ṭheu. Rualṭha duhdawtnak khal zan mang bang le nu le pa duhdawtnak, u le nau duhdawtnak, ramri a nei, khan ni a nei, rinsan tlak a um lo, hringfa duhdawtnak cu. Cem thei lo, kang thei lo mi duhdawtnak, Calvary Cross par in luang suak tinung. Agape duhdawtnak, sung Pathian duhdawtnak, agape, agape, agape. Kan nunnak le kan damnak a si. Tumso ih feh minung duhdawtnak cu a thawk a thlum a net a kha, tuisun duh aw zet thai sun ah ra. Rinsan ding tlak um lo minung ih duhdawtnak, meibul kebai duhdawtnak hlem. Agape dawtnak lawng suan ding um sun a si. Cem thei lo, kang thei lo mi duhdawtnak, Calvary Cross par in luang suak tinung. Agape duhdawtnak, cung Pathian duhdawtnak, agape, agape, agape. Kan nunnak le kan damnak a si. Agape cu mai ral duhdawt theinak, a cem thei lo, a kang thei lo, a duhtu hrang san mu reng in a luang. Misual in hawl suak ih in rundam cross parah a mak tuk e. Hi bang dawtnak a sim kan ning thei lo, a ka pe duhdawtnak. Cem thei lo, kang thei lo mi duhdawtnak. Calvary Cross par in luang suak i nung. A ka pe duhdawtnak, cung Pathian duhdawtnak. A ka pe, a ka pe, a ka pe. Kan nunnak le kan damnak a si. Cem thei lo, kang thei lo mi duhdawtnak. Calvary Cross par in luang suak i nung. A ka pe duhdawtnak, cung Pathian duhdawtnak. A ka pe, a ka pe, a ka pe. Kan nunnak le kan damnak a si. Atu ahcun Pathian Thuthang ṭha ngainak caan a si ding. Pathian thu rak hawltu le Pathian thu duhtu nan zaten tuisun ni ah ka in ka run lo tong. 2025 September ni 30, Toka ni 2 hrang siar ding. Saam 87 cang 1 in cang 7nak ta a si i kan run siar ding. Hmun dang hnakin Jerusalem cu a duh bik a si. Keimah ih thu a ngaitu ram pawl hmin ka khum tikah Izipt le Babilon ram ka telh cih ding. Filistin, Taia le Ethiopia mi pawl cu Jerusalem sungah an tel ka ti ding, a ti. Bawipa in mi hmuahhmuah cazin a tuah ding ih Jerusalem khuasungmi ah a ret thluh hai ding a si, ti hi kan hmusuak. Mi vek hin atu ni ah Jerusalem ih hmin cazin ti hmangin run lo hlawm ka duh a si. Hmin ka khum tikah asilole cazin a tuah ding ti hi thuhmun khat a si. A tican cu hi taksa mipum cazin lak, himi mipum siar takawng sazin ram minung sinak ih hmapungṭin kan nei ih cazin in lakmi khami kha a ti duhnak si loin Khrih san ih Khrih Jesuh in hi Jerusalem ah hin a kawhhran a din ding ih cuih Khrih le a kawhhran zumtu pawl ih hmin pawl cu cazin sungah ngan tahratin khum a si ding ti a rak kawhhmuh sung a si. Cutin AD 33 ah Peter parah Khrih in kawhhran cu a run din ngaingai. Cucu Mate bung 16, cang 18, 19 lamah kan siar si len fiangten kan hmu si. Hi Khrih kawhhran a thawknak hram cu Pentecost ni hin a si ih Jerusalem ah a si fiang ti kha zohman in el theih a si lo. Himi Pentecost ni ah hin Bawinu Maria le dungthluntu pawl hi, Bawi Jesuh rak zumtu pawl hi Pentecost ni a thlen ah minung 120 an si ti si. Himi thluh in Peter in himi ni ah hin minung 3000 kha baptismnak a rak pe ti kha kan hmu. Dungthluntu 12 pawl in zumnak hrampi 12 an tuah. Cumi a zumtu pawl cu baptisma la in hmin cazin an la vivo a si. Cucu Baibal ih hmin ngan a si lo len nunnak cabu a timi cu si. Curuangah Jesuh khal in Thupuan bung 3 cang 5nak kan zoh tikah, nunnak cauk sung ihsin an hmin ka phiat lo ding. Ka Pa le vancungmi pawl hmaiah ka ta an si tiah langhnan in ka sim ding, a tinak si. Hihi nunnak cabu sungih hmin ngan, nunnak cauk kan ti rero mi kha rak si ti kha hinah thlungthar ah hin Thupuan bung 3 cang 5nak ah hin Bawi Jesuh amah rori hin nunnak cauk sungih an hmin kha ka phiat lo ding ih ka ta an si tiah Pa hmai le vancungmi pawl hmaiah ka ta tiah langhnan in ka ṭan sawn ding a si, ka sim sawn ding a si, a rak tinak fiang zetin kan hmu thei a si. Nunnak cabu sungih hmin ngan lomi cu meilipi sungah hlon an si. Thupuan bung 20 cang 15nak ah fiang zetin kan hmu. Curuangah nunnak cabu sungih hmin ngan timi hi ziangtlukin a thupi. Kan sim zo ding himi ah hin tui Ethiopia pa tla kha Filip in baptiamnak a pe ti kha kan sim zo kha. Cuti vekin hi a tlun ih ram pawl khal hi himi Bawi Jesuh Khrih cazin sungah hin hmin ngan in an rak telnak thu kha kan hmu thei si. Cun Suahlannak bung 32 cang 32nak lam kan vun zoh a si len. Moses hin na minung pawl an hmin na khumnak na cabu ihsin ka hmin kha phiat sawn aw rak ti tikah Pathian in ka parih a sualtu lawng mi nunnak cabu sungih an hmin cu ka phiat ding a si, a ti ih, curuangah himi Moses hin a minung pawl caw zuk lem an rak tuah ih, khati vek ih sualnak an rak tuah tikah na ngaidam lo ding hnak cun keimai hmin hi rak phiat sawn aw, ti ih a rak tinak a si. Asinain himi ah na minung pawl ih hminkhumnak cazin timi kan rak hmu ih, cun Daniel 12 bung 1nak lam kan zoh a si len. Cutikcu a kim tikah Pathian cabu sungih hmin nganmi na miphun pawl cu runsuak an si ding, tiah himi Daniel sung khalah kan hmu ih, hi khalah hin kan vun zoh a si len Pathian cabu sungih hmin ngan timi hi kan hmu thotho. Cumi cu Bawipa miphun a si ih a runsuak ding pawl kha an rak si. Cucu tui kan rel zo bangin himi thuthlung thar ah hin Bawi Jesuh san ah hin Jerusalem ihsin a rak thok ih, cumi ih dungthluntu pawl ih thuzirhmi a rak ngaitu pawl hmuahhmuah kha cu nunnak cazin sungah khan hminkhum vivo kha rak si ruangah Jerusalem ih hmin cazin ti kan ti duhnak san a si ih, a thupi tuk himi hi. Hi kannih hin himi theithiam lo ih hmun dang ih cazin nei phengpheng ta ih, himi Jerusalem ih hmin cazin kan pehzom lo, kan pawk ngah lo a si ahcun hi kan hrangah hin a ṭihnung um nasa ding. Curuangah hi Thupuan sungih in sim vekin nunnak cabu sungih kan hmin a um lo pang a si ahcun meilipi kan hrangah hin kan hmabak ding a si. A ṭihnung um tuk. Curuangah himi Jerusalem ih hmin cazin timi hi a thupi tuk. Jerusalem hmin cazin ih kan hmin kan tel ih rundam kan sinak dingah hin ti hi tuihsun ni khalah hin duhsak zetin ka run rel a si. Ih himi hi kan dung khalah veikhat ka rel zo. Himi hi caan kimnak le himi RVA, himi a ni kimnak men ih kan tuahmi si lo ih duhsaknak taktak thawi thlarau nunnak kan neih taktak ding hi kan sim awk duhmi le kan phuansan duhmi a si ruangah kan sim duhmi cu himi Piter in Pentecost ni ih minung 3000 baptiam a pekmi sung ihsin thok ihsin tuizumnak 12 fehpi reromi hi kan von zoh a si len cumi a rak zumtu pawl kha zumtu an timi si ih baptiam la in, cuti vekin Jerusalem hmin cazin sungah an hmin kha khum vivo a rak si. Cucu nunnak cabu sungih hmin khummi an si ti kha kan fiang zet ding kha a rak thupi. Cun himi zumnak 12 timi khalah hin tu khal hi Reverend Doctor Hre Kio khal in a nganmi sungah tubaite ca ka siarmi sung khalah in kan von zoh si len, himi hi hlanlai zumtu Khristian pawl ih an rak zummi si. Cucu Hebru sungih in ti vek khan nan pupa pawl ih zumnak cawng uh in ti vek khan kan cawn ding a si, tiah a rak ti ih, a tawi zawng in von ti sehla, amah lawngte himi ah hin himi sual thlahnak thu hi a tel lo ṭheu. Himi midang in ngannak ah hin, cucu himi ah hin a tlangpi thu cun kannih himi hi Jerusalem hmin cazin pawl hi cun a 12 in kan zum thluh ih, himi ah hin tlangpi thu cun kan zum ti cu a si ko nain, ṭhekkhat cun 11 lawng an rak zum ih, sual thlahnak tla hi an rak zum lo. Cu khalah hin kannih cun 12 zate ih zum thluh ih, hmin cazin sungih kan tel ding hi a thupi tuk ruangah cumi lawngah hin Jesuh hin in zahpi loin vancung a pai hmai le vancungmi pawl hmaiah ka ta an si tiah ka ṭan sawn ding a si, a ti. Curuangah tuihsun ni ah hin Jerusalem ih hmin cazin timi hmang ih ka run sawm awk duhmi hi Pathian in a thar in thluasuahnak a simtu ih keimah hrang khalah siseh, a ngaitu nan zate hrang khalah seh, nunnak taktak kan hmuh theinak dingin Jerusalem hmin cazin sungah hin kan hmin pe cio tlang uh si, ti hi ka run sawm awk duhmi sehla. Ka sual man thi ding leiba tham ding ka ngei ti lo, Khrih nih voi lamtah cungah kan thampiak dih cang. Kan sualnak le palhnak vialte a kan ngaihthiam. Hrun ding zeihmanh um lo, ṭih ding zeihmanh um lo, ningzah ṭihphannak zong um ti lo ding ih a dawtnak le zangfahnak ih luatmi kan si. Cu si cang ka caan ṭha le nunnak hna hi dawtu Bawipa pekmi an si e. A liam in a liam, a velngeihnak sung misual kan caah lunglawmnak thawngṭha, muihnak in ceunak, thihnak in nunnak, khamnak rosung bik cotu kan si e. Thisen in sual then kan si, thlarau in hrin kan si, hawhra bang ranter mi fadawt kan si cang e. Kan nunnak le kan zeizong hi a ta kan si. Rocotu fadawt kan si, van ngeitu kan si, zungzal thangṭhat hla sa in lunglawmnak he Hallelujah, van Bawi Jesuh kan lawm cang lai. Cu si cang ka caan ṭha le nunnak hna hi dawtu Bawipa pekmi an si e. A liam in a liam, a velngeihnak sung misual kan caah lunglawmnak thawngṭha, muihnak in ceunak, thihnak in nunnak, khamnak rosung bik cotu kan si e. Ka nun ah Bawipa caah thi zong Bawipa kan si, sunparnak cang. A dawtnak fiangte ka hngalh ka nun, hlun si ti lo nun thar in a nungmi ka si cang caah, nitin Bawipa duhnak zulh in ka nung cang lai. Cu si cang ka caan ṭha le nunnak hna hi dawtu Bawipa pekmi an si e. A liam in a liam, a velngeihnak sung misual kan caah lunglawmnak thawngṭha, muihnak in ceunak, thihnak in nunnak, khamnak rosung bik cotu kan si e. Muihnak in ceunak, thihnak in nunnak, khamnak rosung bik cotu kan si e. Mithianghlim pawl ih thuanthu relnak caan a si ding. September ni 30 ni cu mithianghlim Jerome ih puai ni a si ih a thu a tawi zawng in ka run sim ding. Ca Thianghlim a lettu siaci pakhat a simi mithianghlim Jerome cu kum 340 ah Damascus khuapi ah a suak. A kum 18 ah Rome khuapi ah Christmas thapeknak a rak ngah ih mifim cathiam pawl ih kuttang ah ca lam ih thiamnak a rak zir. A thupi bik in thusim lam ih a thiam zetmi Cicero kha a rak duh zet. Kum 374 ih nikhat ah Jerome cu besia zetin a na ih a nat ngaingai caan ah Pathian thuṭhennak cabuai hmaiah thleng vekin a thei aw. Amah cu zo na si ti an suh tikah mithianghlim Jerome in Khristian pakhat ka si, tiah a rak ti. Cutikah Pathian in, "Nang mibum hmang," tiah a ti. "Nangmah cu Cicero ih dungthluntu pakhat na si. Ziangahtile na thinlung cu na thupi ti na upat zetmi hnenih a um ruangah a si," tiah a rak sim. Cuih hnuah a nunnak cu Pathian hna ṭuan dingah a rak ap. Syria nelrawn ah kum malte sung yatih nun in Pathian thuruah a ṭheh hnuah mithianghlim Jerome cu siangbawi a ngah ih Rome khua ih Pope Damasus ih secretary ṭuan dingah an ko. A ṭha lomi ziaza pawl nehnak dingah Ca Thianghlim zirnak le Hebru ṭong zirnak lawngah a thinlung a rak ret. Kum 385 ah Bethlehem khuapi ih khuafate pakhat ah a rak cawl ih Ca Thianghlim kha Latin ṭong ih let dingin a ṭuan thok. Kum 40 tiang cawl loin a rak ṭuan. The Vulgata or Popular Edition timi cu Catholic pawlpi ih pakhat lawng a simi ṭong lehmi Bible pakhat tiin an zum ih an rak pom ih hleiah cohlanmi a si. Isaiah sungih hrilhfiahnak ih an nganmi cu Ca Thianghlim ziang siar lo ih um cu Bawi Jesuh ziang siar lo ih um thawn a bang aw, tiin a um. Kum 400 ah Rome khuapi cu barbarian pawl ih ralnehnak ruangah mi harsa tampi Bethlehem tluk ih a hla zetmi khua pawl ah an tlan. Mithianghlim Jerome cu a zirnak pawl a cawl lawk ih mi harsa pawl a rak bawm. A rak simmi cu, tuisan kannih pawl cu Ca Thianghlim ih zirhmi ṭongkam pawl a taktak ih sim ding ti a si. Mithianghlim Jerome cu hnaṭuan zuamnak le sirawknak thawn bang zetin sualhremnak thawn kum 410 ah a nunnak a cem. Mithianghlim Jerome hmin a latu nan zaten RVA Falam Service ihsin Happy Feast Day tiah cibai kan run lo buk a si. Hi leitlun sual nungnak cin in ka vakvai rundamtu thei lo in. tlun dongnak par mawi cu tlan in, hmanseh diriamnak nun hnangamnak ka hmu lo, zianghman lo men a si. Ka hna